Уӕ изӕр хорз, нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ. Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕй нӕ абоны эфиры. Паддзахадон университеты иууыл хуыздӕр студенттӕн лӕвӕрд ӕрцыд президентон стипендитӕ. Президент Гаглойты Алан ма ног азы цытӕн раарфӕ кодта лектортӕ ӕмӕ студенттӕн. Арфӕтӕ ӕмӕ хорз фӕндиӕгтӕ. Сӕ профессионалон бӕрӕгбон нысан кӕнынц Уӕлвӕткон уавӕрты министрады ирвӕзынгӕнджытӕ. Информацион агентад «Спутник»-ы уагъд ӕрцыд Уӕрӕсейы экономикон размӕцыды министры хӕдивӕг Дмитрий Вольвачы видеохид. Рабӕрӕг сты ног ӕвзонг курдиатджын зарӕггӕнджытӕ. Кӕронмӕ бахӕццӕ телепроект «Зарӕг». Паддзахады сӕргълӕууӕг ног азы цытӕн раарфӕ кодта паддзахадон университеты лектортӕ ӕмӕ студенттӕн. Афтӕ ма иууыл хуыздӕр чи ахуыр кӕны, уыцы студентты схорзӕхджын кодта президентон стипендитӕй. Уӕрӕхдӕрӕй Оттаты Аленӕйы репортажы. Президент Гаглойты Алан фӕуазӕг Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты цытджын мадзалмӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг сын ног азы цытӕн загъта арфӕйы ныхӕстӕ, ӕнӕниздзинады ӕнтыстытӕ царды дӕр ӕмӕ ахуыры дӕр. Абон диссаджы рӕсугъдзинад сарӕзтат. Мӕ мӕ фӕндид, цӕмӕй уӕ сӕрды бонтӕ лӕппуйӕ, чызгӕй рӕсугъдзинад, хъармдзинад ӕмӕ уарзондзинадыл куыд арвитат, ахӕм арфӕ уӕд. Нӕуӕг азимӕ иумӕ алкӕй хӕдзармӕ дӕр уӕ нӕниздзинад куыд ӕрбахӕсса. Шы фӕндагыл абон лӕуут ахуыры фӕндагыл. Ӕвшы фӕндагыл уын ӕнтыстытӕ куыд уа, Мах цӕрӕм вазыгджын дуджы, нӕ фӕсивӕды иу хай сабырад хъахъхъӕныны сӕрыл тох кӕнынц Донбассы зӕххыл, фӕлӕ Ирыстоны адӕм зындзинӕдтӕм нӕ кӕсгӕйӕ уӕддӕр ссарынц цардыл цин кӕныны тыхтӕ. Мӕн фӕнды, цӕмӕй нӕ хӕстонтӕ ӕрыздӕхой сӕрӕгасӕй ӕмӕ Ирыстоны зӕххыл дарддӕр дӕр аразой сӕ цард, банысан кодта Гаглойты Алан. Паддзахады сӕргълӕууӕг студенттӕй хуыздӕр ӕнтыстытӕ кӕмӕн уыд, уыдоны схорзӕхджын кодта президентон стипендитӕй. Ног азы хӕдразмӕ студенттӕн зӕрдӕбын арфӕтӕ ракодта паддзахадон университеты ректор Тедеты Вадим дӕр. Фыццагдӕр нӕ цӕст уарзы нӕниздзинад, нӕ машинӕ. Уӕлахиз уыд, нын абон чи райстой стипендиатӕ, уыдонӕн дӕр арфӕ кӕнӕм. Студенттӕ ног азмӕ бацӕттӕ кодтой алыхуызон музыкалон номертӕ ӕмӕ бахъӕлдзӕг кодтой уазджыты. Мадзал дарддӕр кодта бӕрӕгбонон программӕйӕ. Отаты Алена, Медойты Ренат, Кусарты Тамерлан, Кмаритат Фатима, информацион рауагъд абон. Абон у ирвӕзынгӕнӕджы бон. Уыдон сты уӕлвӕткон уавӕрты рӕстӕджы адӕммӕ ӕххуысмӕ фыццаг чи фӕтындзы, уыдон. Сӕ куысты рӕстӕджы арӕх тохы бацӕуынц цард ӕмӕ мӕлӕты хсӕн. Сӕ равзаргӕ куыстыл ӕнувыд гоймӕгты фӕдыл у Биазырты Стеллӕйы репортаж. Зынгсирвӕзт ахуыссын кӕнын, дӕлдонгӕнӕджы фервӕзын кӕнын, пырх машинӕйӕ адӕймаджы райсын. Ахӕм архайдтытӕ сты ӕрвылбон дӕр ирвӕзынгӕнджытӕ цы куыст феххӕст кӕнынц, уымӕн йӕ иу хай. Ирвӕзынгӕнӕг службӕйы сӕргълӕууӕг у Чехойты Алан, кусы дзы йӕ сырӕзтӕй фӕстӕмӕ. 11 азы мидӕг фервӕзын кодта бирӕ тыхст уавӕрты бахауӕг адӕймӕгты. Фӕлӕ хӕдӕфсарм кӕй у, уый фӕстиуӕгӕн йӕ ӕнтыстыты фӕдыл дзурын нӕ уарзы. Радзырдта ӕрмӕстдӕр йӕ къорды раз цы хӕстӕ лӕууы, уыдон фӕдыл. Нӕ куыст ма хъӕуы горӕты, нӕ горӕты дӕр ӕмӕ республикӕйы дӕр исты чрезвычайные происшествия куы или непосредственный куыст. Дорожно-транспортные происшествия, поиск адӕмы, саперный куыст. Кӕд мо исты вӕййын буде, бакусын байдӕм. Куыст нӕ фӕджирын нӕ хохмӕ схауы, куыст бакӕнын байдӕм. Уыдонӕн экстремалон уавӕр у сӕ ӕрвылбонон куыст. Ирвӕзынгӕнджыты хсӕн сты доны бын цӕуджытӕ, альпинисттӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Уӕлвӕткон уавӕртӕ вӕййынц алыхуызӕттӕ, фӕлӕ ирвӕзынгӕнджытӕ сӕйраджыдӕр цӕуын бахъӕуы фӕндагон-транспортон цауты бынатмӕ, чи фесӕфт, ахӕм адӕймаджы агурӕг, зӕйы бын чи фӕцис, уыдон къахынмӕ. Ма спасателенӕ куыст иудӕр зын у, уый тыххӕй ма Сӕхӕдӕг дӕр рискыл сӕвынч, министр уӕззау хъуыддаг куы вӕййы, сӕхӕдӕг дӕр рискыл сӕвынч, ӕмӕ кӕм альпинисттӕ сты, кӕм къӕдзӕхтыл бырынч. Сапертӕ разминировать кӕнынч мӕ алы куыст дӕр рискыл сӕвын. Ну, дзы хабӕрттӕ нын бирӕ уыдис, фӕлӕ иуыл зындӕр вӕййы бойдӕ ӕви визо кашер адӕймагмӕ мӕ ӕмӕ йӕ фервӕзын кӕной. Мӕ дӕ бон куыд нӕ суа фервӕзын кӕнын. Уыдис нын ахӕм случайтӕ, ӕмӕ нӕ успевал. Нӕ, успевал скодтам, бакуыстам, фӕлӕ уӕдмӕ фӕзианы лӕппумӕ нӕ бон ницы фервӕзын кодта. Чехойты Аланы професси у доны бын цӕуӕг. Къорды сты ӕрмӕстдӕр цыппарӕй. Сӕрмагондӕй сахуыр кодтой Уӕрӕсейы Федерацийы ӕмӕ сты бӕрзонд квалификацигонд кусджытӕ. Ахуыр фестӕм иу дӕр. Водолазный школа фестӕм, водолазный подготовка фестӕм, ӕмӕ шестой ӕмӕ пятый разряд. Ис ма нӕм это фестӕм ахуыр, это международный дайверский райстам удостоверение. Ну, за границей это мах нашеста, фӕлӕ вкудиста уже дабунума ошойма за границей искӕм бахос кӕнӕ. Куыд афӕхуыной уӕд? Ирвӕзынгӕнӕджы дӕсныйад у зын, арӕх бахауынц ахӕм уавӕрты, цыран ӕрцӕуы уды зиӕнттӕ. Уымӕ гӕсгӕ ирвӕзынгӕнӕгӕй домдӕуы куыд физикон, афтӕ психологон ӕгъдауӕй цӕттӕдзинад дӕр. Алчидӕр нӕ ахуыр кодта, ахуыр кодтой психологически, сӕмӕ мах нӕхӕдӕг ма фӕтыхсӕм, фӕлӕ пострадавший чи у, иу адӕймагимӕ ныхас кӕна, сӕмӕ ма фӕтыхса. Ма тыхса усе пострадавший ма иннӕтӕ йӕ куыст кӕны, сӕмӕ фервӕзын кӕна. Машина, машина бирӕ вӕййы бойдӕ ӕмӕ ДТП вӕййы бойдӕ машина ныффидар райсын вӕййы бойдӕ мах машина лыгтӕ кӕнын бойдӕ. Иу адӕймагимӕ куыст ныхас кӕнын бойдӕ, сӕмӕ успокаивать кӕнын, ма иннӕтӕ та сӕ куыст кӕнын бойдӕ фервӕзын кӕнын. Цыфӕнды уысм дӕр къорд цӕттӕ у ӕххуысмӕ ацӕуынмӕ. Ифтонг сты ӕппӕты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг техникон фӕрӕзтӕй, афтӕ ма доны бын цӕуыны, саперон, агурӕн, кинологон машинӕтӕ ӕмӕ ӕндӕртӕй. Алкӕцы ирвӕзынгӕнӕг къордӕн дӕр ис йӕхи сӕрмагонд машинӕ, кӕцы ис алцыппӕт дӕр адӕймагы цард фервӕзын кӕнынӕн. Зӕгъӕм, ацы машинӕ ацӕуы ӕрмӕстдӕр транспортон цаутӕм. Йӕ мидӕг ис ныры дуджы техникӕ, кӕцы ирвӕзынгӕнджытӕн ӕххуыс кӕны сӕ разы лӕууӕг вазыгджын хӕстӕ ӕххӕст кӕнынӕн. Ирвӕзынгӕнджытӕ рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ сӕ квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕнынц Уӕрӕсейы Федерацийы горӕтты. Ӕрвылаз дӕр сын ахуыртӕ фӕуадзынц экстремалон бынӕтты, цӕмӕй цыфӕнды уавӕрты дӕр цӕттӕ уой адӕймаджы аирвӕзын кӕныны тыххӕй иууыл зындӕр хӕстӕ сӕххӕст кӕнынмӕ. Биазырты Стелла, Остъаты Зауыр, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд «Абон». Президент Гаглойты Алан арфӕ ракодта Уӕлвӕткон уавӕрты министрады ирвӕзынгӕнджытӕн сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн. Арфӕ дзырдӕуы, зӕгъгӕ, ирвӕзынгӕнӕджы професси у ӕцӕгӕйдӕр хӕрзиуӕгон ӕмӕ ӕхсӕнадӕрдыгӕй у кады аккаг. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, ныфс ис, ирвӕзынгӕнджытӕ дарддӕр дӕр сӕ хӕстӕ кӕй ӕххӕст кӕндзысты цӕсгомджынӕй. Загъта сын ӕнӕниздзинад ӕмӕ амонды фӕндиӕгтӕ. Информацион агентад «Спутник»-ы видеохиды рӕстӕджы Уӕрӕсейы экономикон райрӕзты министры хӕдивӕг Дмитрий Вольвач радзырдта Евразиаг экономикон цӕдисы ӕмгуысткӕнынады тыххӕй. Сӕрмагондӕй ӕрдзырдта Хуссар Ирыстоны экономикон размӕцыды фӕдыл. Видеохиды рӕстӕджы Уӕрӕсейы Федерацийы экономикон райрӕзты министры хӕдивӕг Дмитрий Вольвач информацион агентад «Спутник»-ӕн радзырдта Евразиаг экономикон цӕдисы ӕмкуысткӕнынады хатдзӕгты фӕдыл. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, ацы аз Евразиаг экономикон цӕдисы активонӕй куыст цыд цӕдисы сконды бӕстӕты ӕмархайд ӕмӕ коопераци раразмӕ кӕныны фӕдыл. Уӕлдайдӕр та размӕ цыд импорт ӕмӕ экспорт. Цӕдис саразыны нысан фыццаджыдӕр уыд хӕларадон бӕстӕтимӕ экономикон ахастытӕ сфидар кӕнын. Министры хӕдивӕджы хъуыдымӕ гӕсгӕ, ацы аз фӕивта Уӕрӕсейы архайд ӕмӕ йӕ ныхмӕ бакӕнгӕ санкцитӕм нӕ кӕсгӕ, бӕстӕйӕн фӕзынд ног фадӕттӕ. И даже если в объеме этого портфеля новых проектов мы будем продвигаться, а там у нас практически все основные отрасли нашего сотрудничества, это и авиационная, и легкая промышленность, химическая промышленность, энергетика, альтернативная энергетика, IT-сфера очень серьезно представлена и развивается, машиностроение, автомобилестроение. Понятно, что если мы будем способствовать реализации этих проектов, именно через реализацию этих проектов будет в дальнейшем увеличиваться увеличиваться и сложности, объем нашей взаимной торговли как товарами, так и услугами. Дмитрий Вольвач банысан кодта Хуссар Ирыстоны экономикӕйы райрӕзты фыццаградон къахдзӕфтӕ. Сӕ сыхӕс кӕнынӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг сты уӕрӕсейаг бӕрнон инвестортӕ. Уыдон цӕттӕ сты финансон ӕххуыс бакӕнынмӕ, банысан кодта уый. Закъонады гармонизаци ӕмӕ нормативон акттӕ райсын сты фидӕны инвестортӕ кӕмӕ бацымыдис кӕной, уыцы сӕйрагдӕр фактортӕ. Уымӕй уӕлдай ма таможняйы кодексы фӕдыл бадзырдмӕ ӕрбаиу рауӕрӕхдӕр кӕндзӕн фадӕттӕ дӕр. Сначала правительство республики, потом администрация президента и парламент одобрили пакет законов, которые действительно фактически со следующего года распространяют на территории Южной Осетии действия Евразийского таможенного кодекса, вообще таможенного законодательства, то есть всего корпуса нормативных актов, которые входят в таможенное законодательство Евразийского экономического союза на территории республики. Я считаю, что здесь, ну, помните, там были разные дискуссии, вот плюсы и минусы, я минусы вообще не вижу этого решения, сплошные плюсы. То есть это вот то, что я говорил в примере гармонизации с Республикой Абхазия, здесь то же самое. Уыцы иу ӕмрӕстӕджы ма куыст цӕуы хъалонты системӕйы ӕмвӕзад фӕуӕлдӕр кӕныны фарстыл дӕр. Уыдон фадат ратдзысты экономикӕйы бюджетмӕ ӕфтиӕгтӕ хӕссынӕн. Ацы хъуыддаг ахъаз фӕуыдзӕн сӕрмагонд тыхтӕй социалон къабазы райрӕзтӕн ног фадӕттӕ саразынӕн. Ну, скажем так, некого количественного там, да, вот объема инвестиций, вложений, поддержки перейти к некому понятному качественному результату. Вот если у нас за предыдущий период нашей совместной работы по такому показателю, как доля собственных доходов в доходах бюджета республики, это у нас был один из KPI, он им и остается, значительно выросла. То есть, если, например, Республике Южная Осетия с 2013 года, когда доля собственных доходов бюджета республики составляла 7%, сейчас это почти 20%. Министры хӕдивӕг ма банысан кодта, зӕгъгӕ, 2034 азы Евразиаг экономикон цӕдисы разылӕууӕг нысӕнттӕ ӕмӕ хӕстӕ уӕрӕхдӕр кӕндзысты. Амалиуӕгад ӕмӕ базарад ӕнтыстджынӕй цӕудзысты размӕ. Плитиана Устаты Зауыр, информацион рауагъд Абон. Республикӕйы райдыдтой спайдагонд электроэнергийы нымайӕнтӕ ивын. Пъланмӕ гӕсгӕ куыстытӕ хъуамӕ фӕуой 3 азмӕ. Уыдон бӕрӕг фӕрогдӕр кӕндзысты паддзахадон унитарон куыстуат Энергоресурсы куыст. Цхинвалы Шанхайы микрорайоны сӕрмагонд хӕдзӕрттӕ ӕмӕ фатерты дӕр ӕввахс рӕстӕджы сӕвӕрдзысты электроэнергийы хардзы ног нымайӕнтӕ. Уыдонӕй бӕрӕггӕнӕнтӕ комкоммӕдӕр лӕвӕрд цӕудзысты паддзахадон унитарон куыстуат Энергоресурсы дӕлхайы сервермӕ. Специалисттӕн цыфӕнды рӕстӕджы дӕр сӕ бон уыдзӕн, цы электроэнерги бахардзгонд ӕрцыд, уый фӕдыл информаци райсын. Ныры онг иу бахъуыд хӕдзӕрттыл азилын ӕмӕ электроэнергийы хардзы фӕдыл бӕлвырдгӕнӕнтӕ сфыссын. Афтӕ ма ахъаз фӕуыдзӕн, йӕ фиддонтӕ чи нӕ фиды, уыдон рабӕрӕг кӕнынӕн дӕр. На данный момент осуществились замены приборов учета в рамках инвестпрограммы. Заменены приборы в районе Шанхай и поселка Верхний и Нижний Гуджабар. Счетчик используется в составе АСКУЭ и передается в диспетчерский пункт по контролю. На данный момент было выделено 680 счетчиков, на данный момент работа полностью сделана, а дальше инвестпрограмма будет уже осуществлена в новом году. Уымӕй уӕлдай ма ног нымайӕнты руаджы хызӕгӕй хицӕн кӕндзысты, йӕ фиддонтӕ чи нӕ фиды, уыдоны. Ног азмӕ электроэнергийы хардзы ног нымайӕнтӕ сӕвӕрдзысты Цхинвалы районы Гудзабары хъӕуы цӕрджыты хӕдзӕрттыл дӕр. Ног нымайӕнтӕ ӕлхӕд ӕмӕ ӕвӕрд цӕуынц Хуссар Ирыстоны социалон-экономикон райрӕзты инвестицион программӕйы фӕлгӕтты. Ивдзысты ма ӕрмӕст сӕрмагонд хӕдзӕртты электроэнергийы хардзы нымайӕнтӕ нӕ, фӕлӕ ма трансформатортыл дӕр. Уымӕ гӕсгӕ фӕкъаддӕр уыдзысты ӕнӕзакъонӕй электроэнерги давыны цаутӕ. Четкъоты Регина, Медойты Ринат, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд Абон. Скъуыддзаггонд ӕрцыд, дзӕвгар рӕстӕджы цӕрджыты цы проблемӕ тыхсын кодта, уый. Паддзахадон унитарон куыстуат Дорэкспострой-ы тыхтӕй хӕрзарӕзт ӕрцыд Хуыбылты Валерийы номыл стыр паркмӕ ныххизӕн фӕндаг. Куыстой йыл 5 адӕймаджы ӕмӕ техникӕйы ӕртӕ иуӕджы. Куыстытӕ фесты 3 бонмӕ. Бирӕ рӕстӕг ацы ран къахт уыди, 2 азы размӕ скъахтой, ӕмӕ афтӕ ныууагътой. Адӕмӕй дӕр писмотӕ цыдис. Хицауады дӕр нӕм писмотӕ цыди. Ӕмӕ ныр куыд уынут, афтӕ цалдӕр боны ӕмгъуыдмӕ бацӕттӕ кодтам, йӕ асфальт ын скъахтам. Ӕмӕ нӕ кусӕм. Абонӕй фӕуыдзыстӕм. Аив фӕлыст зазбӕлас ӕрхуыдта Ленингоры районы сывӕллӕттӕ ӕмӕ сӕ ныййарджыты, афтӕ ма иннӕ цӕрджыты дӕр. Ногазон арфӕтимӕ сын ӕвдыст ӕрцыд бӕрӕгбонон концерт. Сывӕллӕттӕ райстой сӕ ногазон лӕвӕрттӕ дӕр. Бӕрӕгбон рауад цымыдисон ӕмӕ ирд ирд тӕлмӕнтӕ ныууагъта ӕрӕмбырдуӕвджытыл ӕмӕ нӕ исӕн къордыл дӕр. Ленингоры поселочы астӕу ногазон фӕлыст зазбӕласмӕ ӕрӕмбырд сты сывӕллӕттӕ ӕмӕ хистӕртӕ дӕр. Сывӕллӕттимӕ зазбӕласыл ногазон рухсытӕ ссыгътой Митын Дада ӕмӕ Митын чызг. Раз, два, три. Елочка, гори! Желаю счастливого Нового года! Желаю, чтобы вы верили в сказки и в чудеса! Ног аз у, ӕппӕт сывӕллӕттӕ дӕр цинимӕ кӕмӕ фенхъӕлмӕ кӕсынц, уыцы диссаджы бӕрӕгбон. Уыдон зылдысты заз бӕласы алыварс ӕмӕ ӕмдзӕвгӕтӕ дзырдтой Митын Дадайӕн. Наступает Новый год, я оденусь ярко, Дед Мороз ко мне придет, с ним еще подарка. Бӕрӕгбонон концертон программӕ бацӕттӕ кодта Ленингоры районы администрацийы культурӕйы хайад. Сценӕйы хъуыстысты арфӕйы ныхӕстӕ ӕмӕ ногазон зарджытӕ. Цӕрджытӕн ногазон арфӕ ракодта Ленингоры районы администрацийы сӕргълӕууӕг Гӕджиты Иларион ӕмӕ сын загъта ӕнӕниздзинад, амонд ӕмӕ хӕрзиуджыты фӕндиӕгтӕ. Ног азы хорзӕх уӕд иууылдӕр. Мӕ фӕнды раарфӕ кӕнын фыццаг сывӕллӕттӕн Новый год уӕддӕр уыдон праздник у. Ӕмӕ уӕ алкӕуыл дӕр ног аз дзӕбӕхӕй куыд цӕуа, нӕ хъӕбултӕ дзӕбӕх ахуыр, ӕгъдауджын схъомыл уой, мӕ бирӕ ног азтӕ сабыр, уӕзданӕй сӕрвитой ӕвсӕмон цӕуӕт. Мадзалы кӕрон сывӕллӕттӕн бакодтой ногазон лӕвӕрттӕ. Кокойты Анжела, Коцты Аида, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Фӕбӕрӕг сты вокалон телепроект «Зарӕг-ы уӕлахиздзӕуттӕ». Хайад дзы райстой 36 сывӕллоны, уыдонӕй финалмӕ рахызт 6. Уӕлахиздзӕуттӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты ӕхцайы призтӕй. Финалон рауагъды тыххӕй у нӕ радон ӕрмӕг. Паддзахадон телерадиокомпани Иры музыкалон проект кӕронмӕ бахӕццӕ. Вокалон конкурс уагъд цыд культурӕйы министрады заказмӕ гӕсгӕ. СМС хъӕлӕс кӕныны фӕстиуӕгӕн ӕртыккаг бынат бацахста Теблойты Камилла, дыккаг бынат Дзуццаты Тимур ӕмӕ уӕлахиздзау та ссис Хаситы Арсен. Конкурсы уӕлахиздзау Хаситы Арсен бузныджы ныхӕстӕ загъта уӕлахиз райсынӕн ын чи баххуыс кодта, уыдонӕн. Стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын, ацы проектмӕ чи поддержка кодта. Организатортӕн Бестауты Юлямӕ, Мамиты Грийӕн, уӕлдайдӕр та мӕ ахуыргӕнӕг Жанна Валерьевнӕн, стӕй финалы мӕ ном лӕууын хайогмӕ мемӕ фӕкуыста репетицията меттӕм, мӕ фӕнды зӕгъын стыр бузныг мӕ бинонтӕн. Финалы хайад истой 6 вокалисты. Уыдон сӕххӕст кодтой фӕйнӕ дыууӕ зарӕджы уырыссаг ӕмӕ ирон ӕвзӕгтыл. Конкурсы уӕлахиздзӕуттӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты президенты номӕй. Фыццаг бынат чи бацахста, уымӕн лӕвӕрд ӕрцыд 60 000 сомы. Дыккаг бынатӕн 50 000 сомы ӕмӕ ӕртыккаг бынат чи бацахста, уымӕн та 40 000 сомы. Финалы хайадисджытӕй дыууӕйы та парламенты сӕрдар Ӕлборты Алан схорзӕхджын кодта ӕхцайы премитӕй фӕйнӕ 55 000 сомӕй. Культурӕйы министр Зӕгъойты Рада йӕ раныхасы банысан кодта, зӕгъгӕ, ахӕм курдиатджын фӕсивӕд цы бӕстӕ ис, уымӕн ис рухс фидӕн. Культурӕйы министрады сӕрмагонд приз 55 000 сомӕй та хорзӕхджын ӕрцыд Гатыгкоты Линда. Абон ацы сценӕйыл федтам Ирыстоны фидӕн. Абон ацы сценӕйыл федтам нӕ культурӕйы сомбон. Ӕмӕ мӕм афтӕ кӕсы, абон ацы проекты уӕлахиздзаутӕ нӕй. Алкӕцы хайадисӕг дӕр диссаджы курдиат равдыста. Октябры мӕйы райдиан куы райдыдта телеуынынады сӕн ацы проект уӕдӕй нырмӕ. Стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын жюрийӕн, кӕцы семӕ фӕкуыста. Фыццӕгӕм телевокалон проект «Зарӕг» уагъд цыд ацы аз октябры мӕйӕ фӕстӕмӕ. Хайад дзы райстой 36 сывӕллоны. 8 азӕй 17 азмӕ кӕуыл цӕуы, ахӕмтӕ. Проекты нысан хӕст ӕрцыд, фӕбӕрӕг сты курдиатджын сывӕллӕттӕ. Кокойты Анжела, Цотиты Марьяна, Дехты Джони, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Советон Цӕдисы сырӕзтыл 100 азы сӕххӕсты цытӕн республикӕйы ӕрыгӕтты библиотекӕйы баконд ӕрцыд чингуыты иллюстрацион равдыст. Равӕрдтой дзы зындгонд советон фысджыты чингуытӕ, литературон аивадон журналтӕ «Искатель», «Дружба народов», «Литературная Осетия», «Фидиуӕг», «Октябрь» ӕмӕ ӕндӕртӕ. Равдысты ма бакӕсӕн ис Советон Цӕдисы зындгонд гоймӕгты цыргъзонд ныхӕстӕ. Базонӕн ис бӕстӕйы историон цаутыл ӕрмӕджытӕ. Коллектив Республиканской юношеской библиотеки мы решили вот организовать книжно-иллюстрированную выставку, на которой мы представили некоторые знаковые книги, некоторые журналы, которые выходили в Советском Союзе. Может быть, многие не знают, что у нас вот очень много журналов и газет советского периода. Если кому-то интересно, кто-то интересуется и хочет почитать эти журналы, пожалуйста, приходите к нам. У нас они в хорошем состоянии. И читайте, пожалуйста, и наслаждайтесь вот этой качественной советской литературой. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы та 2 градусы уазал, рауардзӕн мит. Дзауы районы ивгӕсӕст бонӕй 3 градусы уазал, ӕхсӕвы та 4, уардзӕн мит. Къуайсайы асӕст боныгъӕд бонӕй 1 градус уазал, ӕхсӕвы та 2, уардзӕн мит. Ленингоры районы асӕст боныгъӕд бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы та 3 градусы уазал, изӕры рауардзӕн мит. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы та уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы та 2 градусы уазал, рауардзӕн мит. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.